Mina olen Krista ja täna ma tahan tutvustada teile erinevaid mehi. Neil kõigil on kaks ühist joont. Nad elavad maal ja mis kõige parem, nad kõik on poissmehed. Ning mina püüan leida igalühele neist kena ja sobiva partneri. Ehk oled sina või keegi, keda sa tunned huvitatud uuest suhtest, siis veidi hiljem ma räägin teile täpsemalt, kuidas on võimalik nende meestega tuttavaks saada. Kõigepealt aga alustame nendega kohtumisest.